Es el metal más común en el planeta, el aluminio. Este metal único nunca se encuentra en su forma pura. Los átomos del aluminio atrapan oxígeno y minerales en la corteza de la Tierra y no los dejan escapar. Es tan difícil extraer el aluminio que a finales del siglo XIX era más valioso que el mismo oro. Era tan valioso que Francia mostraba algunas barras preciosas al lado de las joyas de la corona. Pero el aluminio es 26 millones de veces más común que el oro y estaba por convertirse en una palabra cotidiana. Charles Hall, un joven químico en Ohio, descargó una corriente eléctrica en una solución química y separó los átomos que unían al aluminio, y eso hizo que el metal llegara a las masas. Los hermanos Wright construyeron el cárter de su avión con aluminio. Y eso redujo su peso casi a la mitad. Pero aún no habían vencido a la gravedad. El resto de la nave también tenía que combinar fuerza con ligereza. La historia tenía una solución que había estado esperando por Orville y Wilbur desde antes de la época de los dinosaurios. Aplicaremos la ciencia para ver el mundo de una nueva forma. Y así revelaremos cómo las aves usan sus músculos para desafiar la gravedad. Pero la búsqueda del hombre por conquistar el cielo es imposible sin materiales que sean fuertes y ligeros, como el aluminio. La gravedad es el eterno enemigo del vuelo. Y los hermanos Wright aún tenían problemas con el peso. Los hermanos Wright tenían su avión. Las alas daban el impulso y el motor daba el poder. Pero la estructura debía ser ligera para que el avión lograra despegar, y fuerte a la vez como para soportar el motor y al piloto. ¿Qué material tenía esas características? Bueno, una vez más, el planeta les brindaba lo que necesitaban. Volvamos atrás en la historia. A un supercontinente prehistórico. 300 millones de años atrás, casi toda la Tierra del planeta se agrupaba dentro del supercontinente Pangea. El extenso terreno que estaba a cientos de kilómetros de la costa se secó. Murieron muchos árboles, pero algunos desarrollaron conos para proteger sus semillas. Esos árboles sobrevivieron. Árboles como el abeto. Después de que Pangea se separara, los árboles de abeto se esparcieron por todo el mundo. Su madera tiene una cualidad única. La madera más fuerte, como la del roble, entre otros, es demasiado pesada. La madera más ligera es muy débil y quebradiza. El abeto sería un punto medio, tiene la cantidad necesaria de fuerza de alta tensión y es ideal para la construcción de un avión. La historia unió la fuerza y ligereza del abeto con el aluminio y la combinó con el poder de la gasolina en el momento justo para desafiar a la gravedad e impulsar al hombre en el aire. La Tierra le dio al hombre las llaves del cielo. Un avión se transformó en un mundo de vuelos. Ahora más de 90,000 aviones vuelan alrededor del mundo a diario.
Si no hubiera sido por ese momento de la historia en que la Tierra se secó, no tuviéramos el poder increíble para volar. Fue un continente que se secó y hubo algún árbol que se adaptó para poder vivir ahí. Mediante la gran historia pudimos unir todas estas piezas.